الزول فلاوان الزول اللي ولي قارن الزول ذا حميان يولي غادي توالين يولي غادي يسمح سيسان. الزول فلاوان كني ونسنا ثانومي اشاك فوا غادي نسوى كي الحوايج غادي نهضر في كرا باطاس. بون كني وندني ديجا بيسكي هان خميد وقال كومونتير إريك زمور. Donc je pense qu'Éric Zemmour il mérite d'être président. الإنسان يتسارو تمور تقبيلي يعني تزرب وكان كاين تيدينان كاين وحدي وين يبغى انا يدي السماح السقا ونقرا ما تبغى لانديبوندونس دو لا كابيلي فوتي إيريك زمور. وي كان سلكن خاطر نسى يزرى ذا شو الدوله يزرى شو الجيري يزرى كلش يزرى ذا شو الدرابو يزرى ذا شو الجيرينا يعدد سينا يزرى يوالا. دونك ساكي بون ماشي إيريك زمور غير حال مي رحا يون وركاز العالي يون ان كرون écrivain kabyle bien sûr. وكي قرناس دار مولود معمر مولود معمري ستروميس. دونك مولود معمر استقبايلي مولود معمر يلول كما ساكي le 28 ديسمبر 1917 ذي ثوريث ميمون dans enfin la commune actuelle مقارن اثياني ماشي بنياني اثياني. فوالا ذي لا كابيلي بيان سور. الور مولود معمر ذيون ذي عطيكيس ونستشوي راه بلي اركازاكي يموت لو 26 فيفري 1989 à l'âge de 72 ans 72 سنه ذي العمريس اسمي يموت. يكتب ستروميس يكتب استقبايليس ديون يحمل نطاس تقبايليس ديون فاشو يذكر لي زاني 80 تفسو تفركانت افلا جالسي تذكر تفسو تفركانت السولاف مونيا سيس سباينس ذنسا ومشي تذكر ذي 80. مولود معمري يخدم لي زيكول يخدم ليكول بريمير ينس زي ضعيفة دارتيس ثوريث ميموناكي. بعد سينا 1928 يروح على الخالص رباط في المروك. alors que Khalis Aguirre il était précepteur de Mohamed V. Il était précepteur de Mohamed V. دينا غورسي خدم يقيم غورس 4 سنين. 4 ans après il revient à Alger poursuit ses études au lycée Bugeaud ومقارن تورا lycée وخبيث المير عبد القادر. lycée Bugeaud يوغال lycée وخبيث المير عبد القادر. دينا يقرا مولود معمر مولود معمري دينا يقرا ذي الليسي بيجو ذي الجزائر اكزاكتومون ذي باب الواد. من بعد سينا يروح على الليسي نظام لويس لو كرون ا باري. دينا باسكو نتا يخمم ديجا الناس روحها من قارزيك ليكول نورمال دي سوفوار لي زونسينيون ذاك قارنس ليكول نورمال سوبيريور. Donc, en 1939, il a été mobilisé en 1939, libéré en octobre 1940. Mouloud Maamri s'inscrit à la faculté des lettres d'Alger. Mobilisé à nouveau en 1942 après le débarquement américain, il participe aux campagnes d'Italie, de France et d'Allemagne. À la fin de la guerre, il prépare à Paris un concours de professorat de lettres et rentre en Algérie en septembre 1947. Il enseigne à Médéa, puis à Ben Akinoun, et publie son premier roman, Amzouaron, qui خدم La colline oubliée, en 1952. Sous la pression des événements, il doit quitter Alger en 1957. Alors, Mouloud Smaamar, l'Union des écrivains algériens en 65, نسيت دي خلق de gauche à droite, l'Union des écrivains سميو تبان راه مليح لا فوتو مي عشان l'Union des écrivains عشان داكي. alors 65 الى قدور محمد ساجي الى مراد بوربون مولود معمري بريزيدون جون سينا سكرتير il est une Jean Sénat c'est secrétaire. Donc de 57 à 62 Mouloud Maamri reste au Maroc et rejoint
l'Algérie au lendemain de son indépendance de 68 à 72. Il enseigne le berbère à l'université dans le cadre de la section d'ethnologie. La chaire berbère ayant été supprimée en 62, il n'assure des cours dans cette langue qu'au gré des autorisations, animant bénévolement des cours jusqu'en 73. Tandis que certaines matières, telles l'ethnologie et l'anthropologie, jugées sciences coloniales, doivent disparaître des enseignements universitaires. Regarde, de 69 à 80, il dirige le centre de recherche anthropologie préhistorique et ethnographique d'Alger, le CARAP. Il a également un passage éphémère à la tête de la première réunion nationale des écrivains algériens qu'il abandonne pour discordance en vue sur le rôle de l'écrivain dans la société. Mouloud Maamri recueille et publie en 59 les textes du poète algérien Simoua Oumed. En 1980, c'est l'interdiction d'une de ses conférences à Tizi Ouzou sur la poésie kabyle ancienne qui est à l'origine des événements du printemps berbère. Mouloud Maamri meurt le soir du 26 février 1989 des suites d'un accident de voiture qui eut lieu près de Ain Tfla à son retour d'un colloque d'Oujda, Maroc, sur la Mazirite. Donc, Mouloud Maamri يموت هكا يموت بار اكسيدون باسكو يبارك التجاره يدين كزنر وفريد زكرز دا فريد توسيس صدير التجارني يقوسن تكرست مولود معمري ماشي نسي يقوسن التجارني ميديوغال ذي لا ريونيون هاكي تمازيغ الور مي روحنا بور ان كولوك في مازيغ بيان سور دي وجده ديال الماروك في لا مازيغيتي في مازيغ اسمي ديوغال غوفرانت لوني كثنا مشى اسمحونا الطاسيه غوفرانت كومام le 27 février le 26 février, le 27 février, sa dépouille est ramenée à son domicile, rue Sfinja, la Perlier à Alger. Mouloud Maamri est inhumé le lendemain à Taourit Mimoun. Il y avait presque 200 000 personnes qui ont assisté à son enterrement. Voilà, pour ce qui est des livres de Mouloud Maamri, où il va يعني مستوى مرة أستيد نعاود كان rapidement. C'est la colline oubliée, 1852, le sommier du juste, en 52, en 52, l'opium et le bâton, 65, la traversée, en 82, après, Hammer des arcades et l'ordre, le zèbre, la meute, les biscuits, le désert atavique, le Tévéré, Escale, tu vois, après, il les pièces théâtrales, c'est les nouvelles, après, il les théâtres, le Foen ou la preuve par neuf, le banquet, la cité du soleil, les Isfra de Simoua Oumed, qui a un texte berbère traduit. Il dit Paris 69, 78, 82. Il après. Les poèmes kabyles anciens en 80. Inayas Cheikh Mohamed. Il Machaho, conte berbère kabyle. قلم شاهو إلا ما شاهو قلم شاهو كونت بربر دو كابيلي يخدم طاس تكتافين يخدم أموال تمازيغ فرونسي تمازيغ يخدم ديكسيونير يعني ذركازي ديف كان طاس الحوايج دونك مثلا كاين سارع تجميل كان تخما تجميل لا نيسونس 28 ديسمبر كاين بيسك 28 كلول ولا في السينارا نسعى خير لي فوتوينس كان كيجيو رابيدمون نملا لي فوتوينس داكيو مثلا كون السينارا مولود اسمع عمار دونك كنت زعما مولود اسمع عمار نعاوني ديلو 28 ديسمبر 1917 اللي توريت ميمون
Le décès le 26 février 1989 et toi, enfin, le 28, le 27 par accident, 26 comme l'accident de guerre médiévale ذي وجده ثاني ميرث حد حنو في اللون هو إذا كان يتبع